ARSA loiyóre, Mog bagi loiyóre, doromoroc, fúçafuçi, maramari soillé, zibát mare ARSA óiye, fura kamiyabi óiye, kessú male gonimot faiyé, lekin Mog bagiré yó kessú hadiya diyé. Hadiya mane ki? Mog mora. Arkanor zobin yíanoré zodi tuñí aññí zodi eri di félai de óile, aidda haliya azan doiya no táibo, hafeze Kuran no tákibo, Allar hókum manoiya no tákibo. Same thong gonnani ói zaibo. Iín ARSAr bútore góli, ARSAr báiggo lokkí dói giyói. Iín ze tarikor lóti nille ARSA ttí, hé tarikor lóti ARSA hár mane ki fightot mare zit. Hár fightot mare Allah taala zit der ítarare. Uggúa mujrim, uggúa mujrim, uggúa óilde mozlum. Háre tuli loibo? Mujrimoré tuli loibo né mozlumoré tuli loibo? Mozlumoré né tuli loibo de. Hé? Ítallá fura Rohingyattu húciyar. Aziya ze RSO tuáñrare yó pegam der. Tuáñrar uddá kuwara hoódde, tuáñrar uddá meli baade añárar gór añárare zola diya faiyé. Añára bore military loi meli baade. RSOr namoré cumar goijjé, ARA r namoré cumar goijjé, ARSA r namoré cumar goijjé military r foti. Tará meli añárar gór ókkoloré zola dedde. E RSOr fuain ókkol, tuáñrare aññí hoóir hotá yián, yíantte buzí lo tuáñra. Tuáñra zar théngor zutaré boiyór, zar théngoré likór, íte hoóddiya. Ya báfi sa, tuáñrar maar nek ókkol, tuáñrar bóinor nek ókkolé ki hoór fún? Tuáñrar maar nek ókkoloré hoor ulta ulta daháiyodde, tuáñrar bóinor nek ókkoloré hoor kúli kúli daháiyodde, tuáñrar bóinor nek fuirá tuiye ki hoór, e kaintu kaiye ki hoór? Hé? Aziya tuáñra zodi cómoi in zodi tuáñra freedom fighter ARSA r fúañti diti, aziya Arkan Rohingyar azad, Rohingyar hátot mara óito, Arkanor hókumot Rohingyar hátot mara óito. Musolman zodi hátiyar zodi tuille de óile, difa gore de óile, nizor right or lai, nizor hók or lai, musolman ki boni zagói? Atongobadi boni zagói. Agar kafere zodi hátiyar tule de óile, difa boni zagói, defense ói zagói tarar lai. Uitar uore hók difa goribillai, zar uore genocide goijje, añárar koumore genocide goijje de yián declare gori diye US ottí. Genocide hade koum íba, íbar uore hók asé de difa goribillai. Sirif atongobadi te no hoódde. Añárare atongobadi buli ere sirif te nize atongobadi, tare nize accá peta ma buli hoór formai. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Rohingya Islamic Knowledge Jami zimmadar hazrat ulama ikram, gronor bútore bare beggúnore onorar bái Shobbir Ahmedor torfótti assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin, tamam tarif Allar. Ar hazrat ol, Allah subhanahu wa taala tamam musolmanore fañs wokto nomaz woktor uore bajomator sáte fori faribillai toufik enayat formok. Amin ya rabbal alamin. Ar báinol, onorar hásé aziya 208 hédmotot mare cumar óilam Allar waste. Sóigan fúniyon, goltiganoré noliyón. Kuccú hóbora hóbori loiyóm, aziya dinot mare kuccú hóbora hóbori failam. Kuccú onorar muúntu Allar waste pec goríyon, sóiganoré fúniyon. Óiyatte golti ódua. Toi hísabe yián kéyal goríyon, ziyán sóiyi onora añttú boro somajdar, sóiganoré loiyón. Toi mar báinol, foila cúrur mare aziya ek part goríyore hotá hoiyón, foilar partot mare hotá hoiyón de, musolman zodi hátiyar zodi tuille de óile, difa gore de óile, nizor right or lai, nizor hók or lai, musolman ki boni zagói? Atongobadi boni zagói. Agar kafere zodi hátiyar tule de óile, difa boni zagói, defense ói zagói tarar lai. Toi musolmane zodi, agar zodi hátiyar tuille de óile ki ói zagói? Terrorist boni zagói, tara zodi hátiyar tuille de óile difa ói zagói. Yián aziya sirif oinno koumor sáte ódde no, yián sirif khususan, especially musolmanor sáte ódde mamala yián. Yián kúla babe ór onora dikor. Onorare foila cúrur mare añí Middle East or hóbor agottí zanai di. Kuccú media ókkol to onora hoi faro, bout rohomor rong di bazi sajaiyore publicor muúntu pec gore. Ehón to mediar ham sirif ígin. No de yiánore ói hon, ói de yiánore no hon. Koumore confuse félai don, koumor jozba loi kálon. Toi koume yó, endilla public yó, ó ite to sóiyi hoódde falla, ar ute endilla gorí hoiyó zane, practice gore tara. Ehón manúic Onora só, bála hamot mare manúic sát no de. Manúic sát de de sirif burai hamot mare. Onora noile notice gorí só cis yián. Bála zedún ham asé, inor mare olfo manúic lok faiba de. Burai ham zedún asé, inor mare bec lok faiba. Mesal, waz diye dóro, olfo gorí aibó de manúic. Yáto mosjidot mare, mogorifor nomazor woktot mare, nomaz fori bade boyan ói olfo gorí boibo de. Nomazot mare olfo gorí aibó de. Héndilla mane ki? Dini honó ekkán partot bála ham. Tuáñre zodi agar zodi yáto honó zone modot maigge, lo dibillá, yáto fúañti sát dibillá, yáto folanare modot goríbillá, cis inor mare manúic aguti no za. Zin burai ham asé, inor mare, zin golot ham asé, inor mare manúic age. Biya cádir mamala mare só. Rait bór keset laga di bade, rait bór mane ki kúci goríbillá. Guñça guñça rait kurbani dibillá. Yar fore duniyabi honó ekkán partor lok. Aziya social media r mare behudar platform ki ói giyói, full ói giyói, zaga nai. Behuda cis social media re gorom gorí félaiye. Ítallai media ókkole tará training loi practice gore, indala gorí buza, zindala niki zeçé mamala gán no, ói efán gorí buza dahaibo tuáñre. Lekin manúic uggúa no moriya, moijjé fán gorí hoi dahaibo tuáñre. Ar ítara híndala banaiyo, híndala edit yó gore. Toi ehón duniyar mare onora dikór mor báin ól, zedún media asé, olfo media asé, zine niki hókor awaz tule de. Añára Rohingyar gín bad do. Rohingya to olfo gorí manúic. Ar Rohingyar bútore saá diyo ho percent maincé saá. 40 lak Rohingya asé hoór. Te Rohingyar channel zibá boro asé, íbat mare uddúa 2 lak, 2.5 lak subscriber táke de. Becitte beci 3 lak. Ére bútore 1.5 lakor ID mora. Te buzá zar Rohingya hoçé cis inor mare, interest uddúa nai Rohingya. Rohingya hoidde no fare. Uggúa bái añáre personal ot mare hotá de de. Saudi Arab ottí. Nam no dórir báiyor. Ar uggúa bái Hindustanor honó ekkán zagar nam dóro, nam no dóri de onorare, honó ekkán nam. Báiye fusár gorer de, Arkanot mare ki ór tui hoi farer né? Ui to hoódde 1 bosór ór, añí kessú to hoidde no fari. Ki hoiye? 1 bosór óiye añí kessú hoidde no fari, Arkanot ki ór de yián. Íbar nani házar házar Rohingya ókkol nai? Ére papi fetibar fisali fori. Tomor sáte ki ór, te zodi talac no gorer, tar sáte ki ór yián keéngorí Allaye talac goribo hoó sai? Tuñí ar zonor báfa sinta zodi zobinor uore goró de óile, asmanor uore Allah subhanahu wa taala añáre edde tuáñr báfa sinta goribo de. Tuñí zobin walare zodi diya zodi bon goijjó, asmanot mare Allah subhanahu wa taala añáre edde tuáñre dedde diyare bon gori felaibo asmanor uore. Aijja hodún Rohingya, 40, 50, 60 lak, hoddin mamuli hotá niki? Becitte beci 10,000, 20,000 manúic social media r platform ot mare lok fa za. Ebbere no zanok, elom nai deri, hodún báinde technology estemal gori no zane deri. 40 lakot mare 15, ebbere 20 lak mala maro, 30 lak mala maro. Ar 30 lak hoi, 50 lak mala maro ebbere. 10 lak foijjonto de Rohingyar ki nai? Social media r mare viewer nai. To buza zar, ó bái uba zendilla hoi no fare, héndilla aró hodún bái ainde boin ainde hoi no fare, onora báfo. Ta ziyara zobin walar báfa sinta zehón gora eri di félaiyi, asmanor uore añárar báfa eri di félaiyi Allah pake. No buzo? Toi aijja onora só, tamam duniyat mare zedún media ókkole hóbora hóbori hoór, héçe bútore olfo bála hamot mare olfo lok faiba de, beci lok no faiba. Olfo maincé be sát de de bála hamot mare. Bura hamot mare beci lok faiba. Ehón beci tadat Musolmanore atongobadi banon, Musolmanor fisali foron, Musolmanor cikayot goron, Musolmanore dóngco gori felon. Lekin hár dórmo Islamor fisotti foijje. Ódode Allah taala Islamor fisali lai diye tarare, Islamore age loi zargoi. Onora hoi farone, Gazat edde Filistinor mare war ibat Israele zedún mane ki war crime ókkol goijje, zedún masum ókkol jan loiye, mor báiyain ól, edún maincór jan loi baade, mor hozorot ól, tarfore yó Musolmanor fisali foronor notija ki? Yurófot mare 44%, 44% foijjonto Islam kobul goijjé. Hone? Oinno dormo alai. Musolman no, oinno dormo. Islam kobul goijjé de. Musolmanor fisale ze foijjé, tar nosolot Allah pake Islamore kobul gore. Tar nosolore hediyat ata gore. Musolmanor fisale foijjé de, tarare musolmanor fisale lai diye, tarfore Islamore Allah pake samme raikké. Lekin aziya duniya cúru óiye lóti danga fazzat fitina jinnat ókkolore banai Allah pake danga fazzat ókkol goijjé, yar fore te jinnat ókkolore baijja baijja háli goijjé zobinore, yar fore te insanore banai insaniyo cúru goijjé danga fazzat. Tar bainot. Allah subhanahu wa taala duniya iyanore banai moton laanot di. Allah, tuáñr gór ekkán tuñí zodi 10-20 lak di banai, tuñí báñgi félaiba né? Borbad gorí félaiba né? Bilkul no goríba to. Malike kun fayakun hoónor sáte sáte duniya iyan toiyar goijjé, 6 din 7 dinor bútore. Toiyar gorónor sáte sáte Allah pake malike laanot kiyólla diye? To buzá zar de noni duniya iyanor ehemiyot nai de yián. Ar bainot. Ehón añára hotá ki hoiddé? Musolmanor fisali foijjé, Allah taala musolmanore age raikké. Mane, aziya Israili fura cokti toiyari gorónor fore, fura cokti estemal gorónor fore, te gaga no, Yurop fura tar fúañti asé. Balke UN ot mare resolution pass gorí billa buriyore, fura boro boro file ókkol ane, veto mari bade, USA ki gorí fela? Reject gorí fela. Honó ekkanore torki goitto no de. Tarforeyó, fura cokti estemal gorónor foreyó, 1 biliyonor mal donor foreyó, edukun modot gorónor foreyó, ilacor etobare, hánar etobare, hátiyaror etobare, foujir etobare, háwar jahazor etobare, boro boro air strike ókkolor etobare, tarforeyó uggúa hostage or manúic cúçai no fare. Uggúa hostage or manúic cúçai no fare, aijjó Iranot giyatti Israile Hamasot. Hon jit, hon har. Midiyarot ki hoór? Israel jitte. To duniyar mare boro jahil, boro gawar, anfot, iba insanore maron, civilians ore maron. Itattú boro jahil, gawar, anfot asé honnúa? Itattú boro háiwan darinde asé honnúa? Onora comment ot hoi aiyó. War bibinno zaga ókkol mare no ne? Civilians ore mare niki? Ukraine edde Russia, hoçé mare? Am mane ki army loiyore be maramari gore de, public or zagat mare no. Lekin fura modot gorónor foreyó aijjó uggúa hostage or manúic te cúçai no fare Hamas ottú. Hamas na háwar jahaz asé, na boro boro hátiyar asé, na mane ki oinno dece modot goijjé. Tarforeyó aziya 200 din hoddé gin mamuli hotá niki? 6 macor uore óiye goi. 1 macor mare 30 din, 180 dinor mare 6 mac, 200 dinor mare hodún? Aró 6 macor uore no ne? Hoçé uggúa songothon, uggúa group. Dec loi dec loi to no, Ukraine or fisottú to fura NATO asé. Kintu dece dece mare de Iran, e giya loiyore, Russia loi. Hamas uggúa gura mura group. Ibálla aijjó tok dóri no farer hoile, onora báfi so. Jit har? Tarforeyó media ókkole hoódde jit Israelor. Am civilians ókkolor maze inore jit buli hoór. Te agar zodi tui zodi tarare jit zodi hoódde óileyo, tui to insan no, tuiyo januar tarar nani. Duniyar mare insanore kotol goron, uggúa insan kotol goron, fura insaniyotore kotol goron. Lekin Allah subhanahu wa taala wada goijjé de kiyór sáte? Allah pakor kalamor sáte. Ze niki kalamore respect goribo, kalam mutabek zindigi guzara goribo, itar zimmadari Allah pakor. Yián clear. Hamasor fighter ókkolotte sirif duiyan ciz lok faiba. Uggúa guli, uggúa Kurane Pak. Duiyan ciz tarar bútore fa za. Har woktot mare Allah taala tarare noile cahadot, noile gazi. Duiyanot ekkán gibaz gore. Fura technology estemal gorónor fore, hána bon gorí saiye, faní bon gorí saiye, ilac bon gorí saiye, light bon gorí saiye, bútore goli goliyóre mari saiye, ziyól golai saiye, dóri dóri hándan thiyare mari félai saiye, tarforeyo hárai faijje né? Hárai no fare. Te ulta hári giyói. Lekin Allah pake Modot goríbo de háre, Kuranot mare Allah pake formadde, añí zibá niki añár uore tawakkol goríbo, añár rastat mare jihad goríbo, hókolla difa goríbo, añí ibáre modot goríyum. Lekin Allah taala ibáre náki cáhadot dibo, náki gazi banaibo. Yián malike ibár behétor, ibár hókor uore behétor ziyán óibo, yián malike fáisala goríbo. Tuáñra hátiyar kino, difalla hátiyar kino, tuáñra gúñça cíko, gúñçare cíkkatta goró, tir mara cíko, Islamot mare cisigin, hala cisiginore Islamot mare jaiz gorí di. Ducmonor mukabalat mare tuáñra ki goró, toiyari goró. Tamam duniyar musolman aziya zolil beizzot kiyólla ói giyé goi, ziín niki difa gorér iín bazi. Difa no gorér de iín kiyólla zolilot mare, beizzotot mare, miliyon miliyon foicá tákonor foreyó, hár ekkán jinis tákonor foreyó, izzot nái, kúci nái, cánti nái. Difare ki gorí félaiye? Cupa félaiye. Aziya zará niki difa gorér, tará buzí faredde, tarár sáte ki mamala gorédde malike. Sirif ekkána sára guli háiye, tir háiye, ekkána sára toklif. Suk bon gorónor sáte sáte jonnot tarár sámne, hure ain ókkol tarár sámne. Ar báin ókkol, tallai Nobi Korim sallallahu alaihi wasallamor górot mare hána táhok goi na táhok goi, 3 mac foijjonto sula no dórer Rosul sallallahu alaihi wasallamor górot mare. Fanir de hájur háiyore zindigi goijjé de. Lekin góror bútore dami nami hátiyar, toluwar ókkol, tir ókkol lotkai accíl. To buzá zadde ki tuáñra hána háiyo no hoó, 1 háfta baade, 2 háfta baade, 2 din baade, 3 din baade fora zaibo goi. Lekin ducmonor mukabalat mare tuñí ki toiyari goijjó? Ódode ducmon firing zam mare, fán marer ki no marer musolman ókkolor fisóte. Tamam duniyaiye kucíc gorédde musolmanore bodnami goríbillai. Malike tamam duniyar kaferore ki goijjé? Bodnamit mare félai diyé. Musolmanor izzot, Kuranore izzot goríyon tuñí edde añí. Toi bade añí edde tuñí izzotdar boniyo. Rastar tatta ekkán zodi foijja, ze fate háñçi zargoi, tatta yíanore tuñí loi bade dui bazu zodi kalamore zodi rakó, ar honikka théng dibillai, tatta yíanor mare háñçi billai himmote dóribo né? Kiyólla, Kuran bazi giyé de, Allah dami boni giyé de. Tuñí edde añí zehón Kuranore apuna banaiyún, otometik Kuran dami de hísabe tuñí edde añí dami boni zaiyum goi, ar báin ókkol. Toi añára ki hoito saidde aziya, aziya Gazat mare onora internationalor hóbor, Middle Eastor hóbor, halot onora dikor, Hindustanot mare ehón election cúru ói giyé goi. Toi Americanot mare yó, yar foretti Ukraine yó modot mager ehón US otti, kiyólla modot gorí gorí aiyér ítara ódode. Israelor yó modot, Israel yó modot mager. Ar báin ókkol, faida hár? Weapon ókkol, zará niki guli, hátiyar ókkol besi fare, tarar faida. Toi onorare yar age to hoilam, añí duniyar mare boro boro hátiyaror factory asé de ki nai de? Germany, France, endilla Canada, endilla mane ki US, in UK, tarar faida, hátiyar besi fare dóile. Toi mor báin ókkol, Iranor Ibrahim Raisi aziya ekkán Twitter mare tweet goijjé de. Israele bútore bútore toiyari gorér, ite aijjó foijjonto to hozom no ór, itare maijjé de iballai. Kiyólla ite beci zalil, corminda ói giyé goi. Israelor Benjamin Netanyahu public ókkolore añdaban maitte, maitte, maitte public ot gorí félaiye, ehón tare ehón, ehón tui rizan de tui nili zagoi ehón. Tui sirif bakwas gorédde. Hotá bas tui, ham bas no. In beggún tor cal, tar boro boro defense minister ókkol estefa di félaiye. 7 October mare zibá niki attack goijjé Hamase, añára Hamas loiyóre hári gelam goi. Mossad hoódde duniyat mare, khufiya agency mare ek nombor. Kengori hoi no fare? Agar zodi hodún hoódde ki Mossad loiyóre Hamas loi milaya, toi Hamas loi milaya óito, edún maincór jan loito né? Onora hoó. Tallai mor báin ókkol, ín óilde oinno oinno media ókkolor propaganda folon. Khususan mamala ibát mare, mor báin ókkol, Irane Israelor hóbor ín zehón faiyé, Ibrahim Raisi direct ekkore aiyóre open iyan hoi di. Agar zodi tui zodi golti sáte uddá zodi agar maijjot Iranot mare, nokcá ziyán asé, Israelor ziyán map asé, duniyatte háñza felaiyum, direct open in domki diyé de mor báin ókkol. Iyattú boro domki ki asé? Itare to ruke de, noile ite etodin asé de. Mane, baror gine tar plastic baf ókkol. Anyway, horben ol. Lekin jong ibar mare fura jit har hátot mare? Filistinor mozlum ókkolor hátot. Fura duniyar insan, har dormo, fura support gorer hare? Filistinore. Hodún bái ende hoódde ki? Hoódde musolmanore hoódde fura duniyate support gorer. Hono musolman no support gorer de, yián clear buzon foribo onorate. Dormo tinúa asé héçe. Jerusalemot mare dormo tinúa asé, Kiristaniyo asé, Islamiyo asé, Yahudiyo asé. Tinúa dormor baf uggúa. Honnúa? Hozorot Ibrahim alaihissalamor generationor. Hozorot Ibrahim alaihissalamottu duwá fua, Ismail alaihissalam, Ishak alaihissalam. Ishak alaihissalam óiye de Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dini Islamore ibar nosolotti loiye, Kuraicotti loiye. Ziba niki Ishak alaihissalam asé, iba Bani Israilor, ziba niki Yahudi, tarar nosolotti loiye. Ítallai tinúa dormotti beci zorurot zaga yián. Fura duniyat mare dormo duwá population. 2 kuthi foijjonto musolman asé duniyat. Ho kuthi? 2 kuthi. Toi onora bafo, 2 kuthi Kiristan asé. 4 kuthi giyói. 8 kuthi asé de duniyat mare insan. 8 billion. Toi ar 4 kuthi. 4 kuthit mare mane ki Shia sangothon dóille dóro, oinno Islamor part dóro. Zin oinno religion ókkol asé, in beggún milaiyóre 3 kuthi foijjonto asé. Ér bútore 65 religion foijjonto dó nai. Toi yían buzáito saidde ki, kuccú bái ende golot fehmi hoóde musolmanolla fura duniyai mater hoóde, kafer ókkole mater. Na, insaniyotolla modot goredde, insaniyotolla protest goredde, rally goredde. Yían buzan foribo mor báiyain. Zaga yían tini dormor generation uggúa. Tini dormottú zorurot zaga yían. Yían onora buzí faijjó buli acá gorí. Toi mor báiyain ol, ehón añára Arkanor hóboror uzu zai, Arkanor halot. Accá, Middle East ot Houthis apuna marare stop no gore. Houthis ódode marer, ódode but ókkolore nicana gorer. Hizbullah ódode borabor nicana gorer. Israeli ódode marer. Ehón Israeli aziya haliyar bútore beci boro damaka goribar plan ókkol loiye. Sóiyi funot. Bodda damaka goribilla plan ókkol loiye, zin niki Rafat mare. Ar binnar video mare hoiyi dibilla onarare. Gaza mare tinnan city asé, Khan Yunus, Gaza City, Rafah. Yián to almost tobahi gori felaiye, nokca bodoli felaiye. Unti sirif Rafah asé, Rafahre mara cúru goijje olfo olfo gori. Toi dua goriyum. Ar báiyain ol, 35,000 foijjonto manúic duniyattú furai giyói. 77,000 gayel óiye, 11,000 foijjonto missing óiye, tuwai no far. Ar báiyain ol, iín óilde war or update, yar fore ar Arkanor update. Arkanor halot. Arkanot mariyó Rohingyaye hátiyar tule dóile Rohingya atangobadi boni zagói. Mog bagiye, zalim terrorist Moge hátiyar tule dóile difa ói zagói. Ar báiyain ol, gom gori amol goijjó. Mog bagiye hátiyar bore tuli faribo, tarar kaintu kaiye hoódde. Sirif Mog bagiye be hátiyar tuli faribo de, ar hono party, hono hátiyaror partyye hátiyar tuli no faribo, yiánor motolob hono musolmane hátiyar dóri no faribo. Yián itar bafor dinna zaga óiye de kaintu kar, naki itar mar nekor zaga yián? Hé? Naki itar mare Rohingya ókkolore diye? Yián buzan foribo, ar báiyain ol. Uitar uore hók difa goribillai, zar uore genocide goijje, añárar koumore genocide goijje de yián declare gori diye US ottú. Genocide hade koum iba, ibar uore hók asé de difa goribillai. Sirif atangobadi te no hoódde. Añárare atangobadi buli ere sirif te nize atangobadi, tare nize accá peta ma buli hor, formaiye. Añárare genocide hái de yiánolla duniyar kuna kuna mare añárare accept goijje de. Ar báiyain ol, aijja añára genocide no háitam, baáror dec ókkolor mare nagirit loi no faittam, joldi short time or mare set up ói no faittam. Aijja e begairote Rohingya ókkole RSO óite, ARA óite, ARSA óite, public óite, Bormar Min Aung Hlaing loi mili bade añárar uore genocide gorer, añárar uore attack gorer. Hondilla cúndor gori ere Bormar Rohingyar uore fit gorer onora só. Ar báiyain ol, case Mogolla goijje de ere, investigate gorer de ere, Mog yó bazer. Bormar zalim Min Aung Hlaing olla ICJ mare Rohingyar case yián uiththé de. Ítare zehón investigate gorédde héçe, ín beggún proof, forman hísabe fa zaiye. Moge genocide goijjé de yián. Ehón Mogín tará zendilla gorí zulum ókkol goijjé Rohingya ókkolore. Ar bái nol. Gazattí, Filistinottu zendilla Israele detentionot mare ziyólor bútore raikké, héndilla Rohingyar maa bóin ókkolore, nojowan bóin ókkolore, 10 bosór, 15 bosór, 20 bosór, ítara héndilla mane ki jongolot mare detention ókkol banaiyé de asé. Tongokot mare, Rettedongot mare, bibinno zaga ókkolot mare tará Rohingya ókkolore 10-15 bosór foijjonto óiye háñza felaiyé de. Kuccu Rohingya asé, kuccu Rohingya mori giyói. Koum ibá genocide goijjé de Rohingyare. Koum ibáye ze zulum goijjé Rohingyar uore. Añára Rohingyattí ehónor bokto muka ibá añára ar no faiyum. Muka ibá añára ar no faiyum, ibá añáralla beci bodda muka, opportunity ibá, añára anmol muka ibá hára felaiyí de óile duibara muka ibá no faiyum. Ehónor boktot mare beggún mili sukor sámme rakí bade zulum goijjé de gín ekkán ekkán. Tuáñrar dhulonor baiccáre, tuáñr bibir muúntu, fuaibár mar muúntu bondukor súri gúñtai diyóre mari félaiyé de. Tuáñr bafore tuáñr muúntu shoot goijjé de. Tuáñr tin zon, tuáñr family tin zonoré tuáñr góror muúntu gas asé de, gas íbar mare rosíle hát bañdí petrol aní di baze, petrol nisottí tádi zinda zola diyé de, tuñí guzorót de. Añárar báiyain, añárar maain. Aziya hone goijjé de gín? E Mog íne goijjé. Ín aziya añárar gór ókkolóre tará zolai diyé. Tará aziya ínoré video goijjé fake. Añárar gór añára zolai di bade añára zaiyógi diyé hoiyére. Lekin ín beggún ódode hákikot sámme aigiyói. Añárar báiyain, añárar Rohingyare zulum goijjé de íba óilde Mog sirif. E Moge hoódde añáráre atongobadi buliyére. Taráre añára genocide goijjí. Tará ekrar gorédde aziya yián. Ítara añáráre genocide goijjé de yián aziya ekrar gorédde tará. Añáráre hoi, ulta sure kotuwal ba hoódde ítara de. Duniya hon beggúne sai dekké, beggúne dekér. Yar age awaz doiya nái, dhoraitó kome, hók hoiya nái. Ehón to hár zagatte hókor awaz uçér. Ar báiyain, zin niki tará yar age estemal gorí faijjé, thaim íbar mare technology no accíl, thaim íbar mare manúic bekuf accíl de, thaim íbar mare manúic bekuf no, salak ói giyói. Technology age aigiyói. Ar báiyain, e Mog bagi gín aziya, e ite ki hoór kaintu kai? Hé, hijjara ókkolor nani tar awaz, beçiyaindor nani awaz. Eçé honó Rohingya tái no faribó, honó Rohingya hátiyar tuli no faribó, sirif añárar gó faribó de. Añáratte fura hók asé hátiyar tulibálla. Genocide hade koum íba tuli fare de hátiyar. Ar báiyain, agar zodi añára tuáñra hók no de, to aziya añáráre 12 December gosí no loito honikka. Yián clear. Tarár koumore hone gosí loibo hoó? Uggúa mujrim, uggúa mujrim, uggúa óilde mozlum. Hare tuli loibo? Mujrimore tuli loibo né mozlumore tuli loibo? Mozlumore none tuli loibo de. Hé? Ítalla fura Rohingyatte huciyar. Aziya ze RSO tuáñrare yó pegam der. Tuáñrar uddá kuwara hoódde, tuáñrar uddá mili bade añárar gór añárare zola diya baiye. Añára bore military loi mili bade RSO namore cumar goijjé, ARA namore cumar goijjé, ARSA namore cumar goijjé military foti. Tará mili añárar gór ókkolore zola dedde. E RSO r fuain ókkol tuáñrare añí hoóir hotá yián, yían te buzílo tuáñra. Tuáñra zar théngor zutare boiyór, zar théngore likór, íte hoóddiya. Ya báfisa, tuáñrar mar nek ókkol, tuáñrar bóinor nek ókkole ki hoór fún? Tuáñrar mar nek ókkolore hoor ulta ulta daháiyodde, tuáñrar bóinor nek ókkolore hoor kúli kúli daháiyodde, tuáñrar bóinor nek Wiratuye ki hoór, e Kaintukaye ki hoór? Hé? Aziya tuáñra zodi cómoi in zodi tuáñra freedom fighter ARSA r fúañti diti, aziya Arkan Rohingyar azad, Rohingyar hátot mara óito, Arkanor hókumot Rohingyar hátot mara óito. E zalimor fuain ókkol, najayesor olat ókkol, tuáñrar bútore e najayesor kún goille diyanolla, neka sára foida óiye diyanolla, hárami geza mukotti de fisotti golai diyanolla, e háiwanor fuain, cóoror fuain ókkol, tuáñrar zoriya aziya añárar maa bóin ókkol rasta rasta zulumot, dukkót, toklifot mare. Hé? Ar báiyain, aziya tuáñrar zoriya aziya añárar maa bóinor uore zulum aziya tuáñrar zoriya gorí faijjé de. Tuáñra nizor góror dorwaza kúli diyó, tuáñrar góror mare tuáñrar maain dóri diyó, tuáñrar ziyain dóri diyó, hána yó diyó. Tarfore asé de nebar ókkolore zulum gora báiyon. Hé, eçé asé. Ó añár yaupa, ó añár bóin zamai, ó añár nazayez bóin zamai, eçé asé hoi hoi dahái diyó de tuáñra noni. Hodún maincór zan loiyó tuáñra kemor bútore. Hé, ar tuáñra yó loiyó, ar mane ki? Ar zonor át yó lobaiyó. Haramkóre, haramkóror ham no goríyore halali ham goríbore. Hé, hodúnottú duk lager. Duk laile yó tor zuta loi tor matát mar. Aziya tuáñrar nani háiwan ókkol no táite aziya din ín no aitó añárar lai. Aziya añárar maa bóinor jismor uore aziya rep gorí faijjé de tuáñrar nani háiwan ókkolor zoriya. Hé? Tuáñra zodi aziya gom óite fori, aziya Arkanot mare, Rohingyar hár maainde, sairgúa fua táile sairgúa fua dito. Walla gorí hoóidde. Tuáñrar nani háiwan ókkolor zoriya aziya maainde nizor fuaindóre cínat mare, bukot mare, baza bazaiyére, lukalaki hénti loi loiyére tuáñra marat diyó. Hé, aziya tuáñralla buriyóre din ín aiyóre foóñic giyé de. Hé, tuáñra hoçé zaibi? Tuáñrar mot asani mot no óibo, tuáñrare asani mot dibo niki? Hé? Feruwainnare, tar lockorore, ziba Red Sea asé, Nin doriyat mare, gúñça dhufaiyóre maijjé Allah taala. Zalimore boc goríbo niki? Allah taala maijjé maijjé tar lockorore yó maijjé, tar lockoror bodire Allah hefazot no gore. Tar bodire kiyamot foijjonto Allah hefazot goijjé Allah. Hodún maijjó tore tui hísab gor aziya boiyóre. Tore tui hísab gor, tor din aibar bokto óiye goi. Tui zodi 10 zon maijjó de óile tore indala gorí saza dibo, 100 zonor saza tore dibo ekor bodolat 100. Ki hosúri goijjé de Rohingya ókkole? Tuáñra ei Mog bagi loi mili miliyóre tuáñrar mar nek ókkole ki hoór ya? E tuáñrar mar nek ókkole ki hoór, tuáñrar mar nek ókkole noni añárar Butidongot mare tuáñra hoi farór né? Butidongot mare, górot mare, fun mali hoódde zaga inot mare, manúic tái no farer. Mog bagi zulum gorer de tuáñrar mar nek ókkolore net didde. Hé, tuáñrar mar nek ókkolore net di diyóre zaga dodde. Ítara ki hoór? Hé, fottí górot mare thiañ di diyóre zan basabillai. Thiañ nai dite ki gorer? Gulami goríyore zan basan forer. Aziya ítara hána loi, ilac loi, hondilla duk far. Hé? Aziya tuáñrar zoriya in beggún, tuáñrar zoriya aziya, tuáñra create goronor zoriya, aziya tuáñrar mar neke ki hoór? Tuáñra dó asót hoódde wa. Military loi millódde tuáñra yó asót. Tuáñrar bóinor nek kaintu kaiya hoódde. Tuáñra yó asót. Tarare genocide goredde. Ite sur. Hé? Aziya manúic keéngorí guzara goredde hoi farer né? Hé? Górot nili no farer. Aziya háñt zon manúic military mare diyé de hoiyóre Butidongor hóbor. Háñttuwa nojowanore aziya tuáñra net donor zoriya héddore mare cót gorí mari félaiye. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Rohingyar háñttuwa fua. Ar bainal. Aziya añárar maainde fuain biyai de in, tarare dibilla niki? Tara guli maribilla niki? Háiwan ókkol, tuáñra aziya net no diti, Rohingyar fuaindóre aziya Butidongor hóbor hoóidde. Rohingyar fuaindóre aziya farat mara guli mari faitto né? Hoó sai. Yar fore yar fore ziyán niki Godahaliya fañssúa Rohingyare Abu Jafarattí loi zaigói baade zorgara diyé de hár zoriya, tuáñra net donor zoriya. Tuáñra hoódde noni Mog bagi loi milan foribó. Tuáñra hoiyónne. Hétolla farat mara zaiyóre Mog bagi loi milo, tarár loi mili baade tuáñrare ítara hók dibo. E tuáñrar zoriya aziya añárar e hálot óiye de. Ehón yar fore aró mane ki aziya Maungdot mare. Añí mor bái enol, inor zoriya aziya añárar uore ki obosta ókkol soler? Zimmadar ítara inor. Eçé zibá niki añí onorare duijjó hoilam, ite ancto zon loiyére, ite RSO mare, ehón Munniyar inti ham goittó de, Nobi Husainar inti ham goittó, iye RSO r inti ham gorer. Zibá niki Haled Buri hoiye Busidongor Sinnongor ite. Ek lombor zena kuriti, Fozul Kobir zetara, itara in munafik ókkol. In ARSA r bútore goli, ARSA r báiggo loi ki dói giyói. In ze tarikor lóti nille ARSA ttí, hé tarikor lóti ARSA hár mane ki fight ot mare zit. Hár fight ot mare Allah taala zit der itarare. Kafer 100 morot dóile tara to ekzon cóhid ódde. Ekalla munafik ókkol nili giyói. Hé? Toi mor bái enol, iyón mane aijja niki onorare hóbor dir. Tinnúa maincóre dóri ore loi zaigói, Muhammad Shaker, Muhammad Ayub, toi bade Alkama Begom, Toi bafor nam Hafez Rocid, Imam Husen bafor nam, Muhammod Cakiror bafor nam óilde Solim, Ahmod Solim. Toi iínoré loizaiyé hone? Ibá Kukulingar bái, ite, ar ezzon Yahiya, ite uggúa boro zenakur, yar agotí mailafain loi lenda funda behuda, mane ki, Rohingyar mailafain, bazaror mailafain, ze Bangalattú loiyére ite video tuille de ite. Itareyó saila koi, ite boro dalal itara. Itara tinzon asé. Tinzonor nam, chairman óilde Musa, Musa hoódde ite. Ite Kukulingar bái. Yar fore Ziyabul Hok Yahya ite. Zibá niki zenakur, areggúa asé Hafez Kolimullah. Itara Mog bagire zaga aiyóre dahái diyé, ei manúic gínoré dóriyóre loizaigói. Abu Jafar attíyo fañs zonoré loizaigói. Sorkare di wapes félai diyé. Aziya RFA mare news yián hoiyé. Mor báin ól. Ítalla mor báin ól, iín ókkol zalim ókkol igín, iín aziya zulum ókkol engori gorédde hár zoriya? Ei turar zoriyari. Tura aziya muka ibát mare miliyóre ham goríbi de muka. Hé? Tura nizor zimmadarire adai no goródde yíanolla aziya koumor ei halot. Arkanot mare 1000 thiañ mare 500 anda faito. Aziya Arkanor halot onora hoi faro noni? Onorar family asé noni? Onora no di faror onorar family re baáre decótti. Gorib gurubare hone der? Communication siri giyé goi, manúic talukot gorí no farer. Hondilla zorurot mon tara aziya hondilla halotot guzara gorédde. Romzanor mare saf talukot siri giyé goi manúic ókkol loi re. Háñs gorí aññí dua talukot gorí no fari. 500 andare 1000 thiañ, uggúa anda aziya tarikot mare 800 thiañ, 1,40,000, 50,000 soulor dam, telor dam. Mor báin ól, uggúa uggúa gura gura mas 4000 thiañ, 5000 thiañ. 100 thiañ nidi kedde manúic asé de itara no hái farer. Arkanor halot onora hoi faro né? E Mog bagi loi, military loi fottí din maramari, fottí din der. Manúic gúm zai no farer Arkanot mare. Boro boro hátiyar ókkol marer. En har uore, mane ki, bura effect ókkol fore. Am public or uore, mal samana dam uçí zargói. Mor báin ól, onora sukor faní foribo onorattí. Aikkafot mare, zedún fuain ókkol loi zaigói. Zinor zimmadari di inda aigói aikkafottí. Manúic di no farer, har fua hone dibo? Hozorot Ibrahim alaihissalamor Allah pake zodi kurbani zodi kobul goittó fuar, e same mamala yián aziya. Arkanor zobinot aikkafot. Kuccá aññí hóbor loilam de. Aññí sini de bicí gorí asé ere bútore. Gorif gorif maáinde. Búkor zalani, fucár zalani. Mor báin ól, kal kiyamotor din añáráre Allah dine, añáráre Allah di, añára ki juab diyum? Nizor fuare 1,50,000 thiañ, bicí thiañ no, 500 dholar, 1,50,000 thiañ diyóre fuare military di félaiye. 20 zon, 30 zon, ek ek farattí. Giyé goi Allaré matai. Wapes no aiyé fuain ókkol. Mor báin ól, aziya endilla mojbur gorí félaiye tarare. Aziya mor báin ól, inor saza, inor hisab óibo. Yián hisabor zaga no, hisabor zaga Day of Judgment. Edde háli Allah subhanahu wa taala hisab goribo inor. Juab asé né? Hé? Daba hái no farer, ilaj gorí no farer, górottú nili no farer. Mor báin ól, aziya tara hondilla halotot mare raitta bombari ókkolor dore gúm zai no farer. Gazar edde Filistinor halot. Aziya hodún maincé nizor jan basabilla gór di baze, fucá dibilla fucá nai de hísabe Mog bagire gór di, ei jangan baser. Butidongor zaga zagat mare zulum ókkol gorer. Mongdor zaga zagat mare zulum ókkol gorer. Aziya tura añára beggún zodi fúañti zodi mili zodi ek óitam, aziya mor báin ól dec hókumot añárar hátot noóito. Aijjó foijjonto dó no buzir ar buzíyen hoótte añára. Aijjó foijjonto dó tui idde aññí, aññí idde tui. Hé? Foilla cúrur mare Arkanor zobinot mare azad goríbillai, ocánti hótom goríbillai, ei zen dalal ókkolore hótom gorí fela foribó, yián óilde ek lombor point. Ek lombor point, zetakal tuáñr gór kinnori tuñí gór saf sutura no goró, zongol ói giyói, bag, balluk, hañf ókkol goli aigiyói goi. Foilla cúrur mare tuáñtte zongol saf goríbar agotí ki gorán foribó? Januar ókkolore guli mari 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 felan foribó. Toi bade tuñí zongol saf gorí faribá de. Arkanor zobinore azad goríbar agotí Arkanor zobinor bútore sontorasi ókkol, munafik ókkol, kafer ókkol, mucrik ókkol, fasek ókkol, fajer ókkol goillé goi. Inore tuáñtte añáttu ki gorán foribó? Hótom gorí felan foribó. Toi Arkanor zobinor mare tuñí edde ki gorí farim de? hókumot gorí farim de mor báiyain ól. Arkanor hálot onora dekór. Aijja en ekkán zaga nái Arkanor zobinor mazé. Aijja ARSA jomat olfo, jomat ibar matar uore tuli di dec azad goittó saile azad óibo né? Hargis no óibo dec azad. Lekin dhor gola di fariba de. Aiyér marer yián be onora. Aijja nizor fuaingínore ARSA mare no di, training faito aijja fuaingín. Aijja no di di yiánot mare, lussani har. Aijja Mongdon mariyo, Butidongot mariyo, tinnó manúic loi zaigói de itarare, torar faratte fuain di faram foribo, na farat dóile edún edún thiañ don foribo. Mor báiyain ól. Kiyólla báiyaindor amanot de hísabe añí onorare añár zuban mare buzai di din. Damak saf gorí háraf ói giyé aijjar hóbor iín fúni bade. Sere Bárotti dec azad goillé óibo né? Bárotti bodola loilé óibo né? Na, bodola lodde ítar fúañti dana faní loiyóre mane ki cúmar no foribó né? Mor báiyain ól. Aijja añára sirif Rohingya ye fúne de añárar Abu Majed báiye hoiyé no né party yiánot mare. Sirif Rohingyar hañsé zadde añárar awaz igín. Duniyar kuna kunat mare nazar añárar awaz igín. Rohingya zuban, hono zuban mare torjuma nái. Mor báiyain ól. Aijja Mog hoddúr power bana félaiye, aijja keéngorí ore Moge hátiyar kini faijje de, keéngorí Moge eddúr cókti keéngorí aigiyói tarattí. Hé? Tuñí edde 100 lak, 200 lakor dóre di di tuáñr family, añár family re hínti test hone lor, Moge lor. Mogor héçe añárar dalal ókkol asé, ziínore añí mari toóu ragoti. Dalal mari félam foribo, in januar ínore no maro dóile, ítara añárare mari félaibo. Zedún thiañ foicá añára transfer gorír Arkanor zobinot. Hár hissát mare 45% tarare don forer. Gór banileyó tarare GST don forer. Hár ekkán jisot mare tarare don forer. Toi foicá igín hare, hoçé estemal gorer? Añárar fiçor uore estemal gorer. Mor báiyain ól. Yá Moge ibá ar faiyé né? Hoçé Arkanor zobin, Arkanor zobin Mogor hátot zodi foóñiccé goi de óile, azan hótom ói zaibo goi, Arkanor zobinot mare azan no dibo, Tongkot mare musolman tái no fare. Tongkot mare mosjid nái, ziyánot mare musolmanor bac ói no fare, jomat alare cóhid goijjé de zaga yián. Arkanor zobin yiánore zodi tuñí edde añí zodi eri di félai de óile, aidda háliya azan doiya no táibo, háfeze Kuran no tákibo, Allar hókum manoiya no tákibo. Same Tongkot nani dibi. Mor báiyain ól. Aijja théngor tole zobin nái, aijja añára ezzone ar ezzonor fisali foriyóre bol dahái de mor báiyain ól. Ze dugún añárar koumor bútore dol uiththé, iín beggún óiye de zimmadar. Ehón ze dugún ór, iín beggúnor zimmadar ítara. Aijja añára fuaingín zodi agor zodi ARSA mare zodi ditan, Amerikane hoi diye tuáñrar uore hók, tuáñrare genocide goijjé, tuáñra hátiyar lo. Tarfore añára nizor fuaingínore basai rakí. Bidecót dira di foicá hámaibálla. Kessú kessú mojburi zagón foijjé, kessú kessú zani fúniyore dira di. Aijja félai aiccí de igín. Yá duk far ki no far? Duk far ki no far? Aijja uggúa fua no di añára. Hé? Hána dawot di baade ziíne niki janore malore kurbani di, nizor fura fura cisore kurbani diyore, moidanot mare, mucare, zolot mare, bagore, ballukore, hár ekkán resor uore táki. Aijja tarare bát dot di baade tarar fisótte lagai der. Tarfore yó tara apna hadafot mare asé, munafek ókkol nai de. Foilla ARSA de, ehónor ARSA asman edde zobin forok ói giyé goi. Foillar ARSA r bútore munafek ókkol accíl, ehónor ARSA r bútore munafek ókkol nai. Ziín asé iín group or bútore nai, ítalla hár jongot mare Allah taala modot gorer tarare. Romzanor 15 dinor agottí loi takriban aijja onora sa 2 mac foijjonto stop gore mare, stop gore mare, hár maran mare ARSA r Allah zit diye, ARSA r Allah taala kuwot diye, Allah pake male ganimot ókkol hifaz goijjé. Mor báiyain ól. Ítalla añí sirif añár koumore yián hoiyum de ki, ehón añára beggúnottí sirif miliyóre ki gorán foribó? Asé de mozlum ókkolore zulum gore de, iínore keéngorí uddár gorán foribó. Iínore zulum gorá bad diyó de añára tuáñrar báiyain ókkole. Mor báiyain ól, añí ki hoóir onora buzí faror. Ítalla dusra part or intezar goríba. Damakot ar kessú no dekír. Ahéri update hoi di félai. ARSA loiyóre, Mog bagi loiyóre, doromor fúçafúçi, maramari soillé. Zibát mare ARSA óiye, fura kamiyabi óiye, kessú male gonimot faiyé. Lekin Mog bagire yó kessú hadiya diyé. Hadiya mane ki? Mog mora. Fañssúa Rohingyare cóhid gorí félaiye de Abu Jafarar, yíanor bodolat mare Mog bagi 12 zonor de 11 zon moijjé de yíanor report. Lekin aró yáttu boro bec moijjé buli hoór, hoddúr sóiyi, hoddúr sóiyi no, onora yó taakid gorí saiba. Allah taala hár woktot mare báiyaindóre yá zindala modot gorór, muúmikki Allah pake bórpuror sáte modot gorók. Amin ya rabbal alamin. Onorar bec rahmot. Ar hotát mare dilot toklif faiyé de óile Allar waste maf gorí diba, Allar waste hoiyí jozbar zoriya. Ar báiyain ól, honókiyóre attack gorí hoiyí de no, bas nizor maa boin ókkolor uore zulum, ottacár ókkol goré de ar bordac no óir, bas Allar waste hoilam. Ónora yó Allar waste fúniba ar share goríba. Noiya báiyain, endilla écok hóbora hóbori fofan Rohingya ókkole hoóidde no fare, ónorare cúrut hoiyí de. Aijja añára Rohingya háit hoitte lakot mare sirif 10, 20 házar, 30 házar maincé saádde. Aijja hoóidde no fare, héçe bútore dic boniye nai niya. Etolla mor báiyain ól, fura fura fottí Rohingyar hañsé foóñse fán video igín share goró. Fottí Rohingyaye yián sine fán nizor zimmadarire. Yián ónorare request gorír, ónorar uore hók, ónora zeddúr faro eddúr share goró, Rohingyar awaz, hókor awazore. Rohingya ókkol ceton ók, Rohingya ókkol húñc ók. Allah añára beggúnore za hoiyí sóigan fúni amol goríbolla toufik douk. Allah pake añárar goltire maf gorók. Allah pake zedúkun zulumor cíkarot mara asé Arkanor zobinot mara, Allah taala tará beggúnore nijat ata gorók. Amin ya rabbal alamin. Tamam duniyar musolmanore Allah subhanahu wa taala hefazot gorók. Amin. Muckilatore asan gorí douk. Amin. Gaiboti modot ata formok. Amin ya rabbal alamin. Rosul sallallahu alaihi wasallame ummotolla zedún bálai maigge bálai nosib goró Allah, zedún burai ókkolottu fana maigge fana ata forma Allah. Ya Allah, zedún añárar viewer ókkole raite dine, ya Allah, hókkore talac gorér, ítara beggúnore, ya Allah, tui juhud mehénnotore kobul gorí lo. Hár woktot mara hókkor uore awaz dibilla, báfa sinta gorí faribilla añára beggúnore toufik de. Zará niki Allah munafiki gorér, tor banda bandi ókkole, tarare hediyat raikko dóile hediyat de, hediyat no raikko dóile tarare Abu Jahillare de, Feruainnare hálak goijjé de, iyattú boro obattor gorí tarare hálak gor. Amin ya rabbal alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ónorar bái Shabbir Ahmed.